Hello loite ho, welcome back to my channel. Tuni in isei ban u, Mom Part 2 chu ana sei kit tau hite. Hitichun Devi in jong Baburam chungchang thu jouse hoitah a information amu phat chun, ama jong agache in, a student teni, hiche transgender teni koma chun agache in, ama chunga dan dihlou tah a thil kibol ho chu abonchan agasei tan ahi. Chuphat chun khat teni jong kithopi dingin ahung nom lhon tai. Baburam jong aju donna mun a chun akisei ma bang chun ama jong aum kit tan, dukan jong chu akikhah tan ama chu atou den nalai in ahi. Chuphat chun hiche homo teni chun khatpa chun hoitah in sexy tah in ahung kisem in Baburam chu akou tan ahi. Khatpa jong ajukham toh chun hichenu chu avet le adei che lheh jengin, chuphat chun ama jong agache phei in auto sunga chun agatoh lut tan ahi. Chuphat chun khat tenin aman tup sel in hitichun kidnap abol doh lhon tan ahi. Hitichun Baburam jong chu ahung khangdoh tan ahile, a in mai u chun aleitol uva chun ana kijam in jingkah ahung hitan ahi. Adan chu ni thum langpi ana mang ahitai. Ahinla ama chu khohelou tah in ahung kithoudoh in alung avai sesu jengin, in chu agalut kit le ajinu chu achuti phun jengin, ni thum lang hoilanga vaitham nahi ham, hoilanga galum lele nahi ham, police ho kaholsah ding chun tin aduda seiyin ajinu chu aphun phun jengin, aman jong ajinu chu asen lele jengin ahi. Ajinu jong chu aha phun behseh phat chun Baburam in angainom hin ajinu jong chu avoh lo kit in ahi. Baburam jong ajun asoh behseh in washroom a chun alut in jun thah ding atin ahi. Ahinla jun aga thah got le ajun thahna chu ana um tapon ahi. Chuphat chun ama jong alung agim behseh in achuti pen lele jeng tan ahi. Chuin hitia lunggimna lam chun tol chu ana kilho nal kit in, tap a chun alu ajep kit in, tol a chun madan achu in ama jong athi paipai tan ahi. Alangkhat a Arya toh anaonu hin movie vet pen lhon tah hin, anaonu hin channel chu ameh lele in ahile, news chu ahin mehdoh in Arya jong chun aja pha tan ahi. Chuphat chun anaonu potdoh doh chun news chu aga ven ahile, Baburam kimat chungchang ho toh athi dan ho chu ahung kiseidoh tan ahi. Devi in jong hiche news chu ajan ahi. Chule hitia mi phalou ho khat khat a hung thi pan chu Arya jong akipah tan, window a chun ahung dahdoh in ama jong chu amai ahung lhaidom tai. Alangkhat a police pa chun, Matthew kiti pa chun athi dan ho chu hoitah in ave in, hiche vang hi phu kila ding ahi tin asei in ahi. Ahinla police khat pa chun, Sir, katahsan poi, ajeh chu hiche family te ho imacha bolkhoh ding ahipon ti, ahipoi tin asei e. Chuin Matthew jong chu aga lhai jel in, chapangnu apa Anand chu a office a chun aga kimupi tan ahi. Matthew chun Anand koma news ho hi namu tei ding tai tin asei in ahile, khatpa in, Henge kamu e, achan dia lom e tin asei tan ahi. Chuin police pa chun hiche vang hi akibol thu e tin asei in, ngohna thim tah in adong tan ahi. Chuin Anand chun, Kei hileng kating e, athatpa chu tin adonbut kit in ahi. Police pan jong, Adang hon nangho chu nabol diu ahi tin asei uvin, ahinla ken vang chun nangho chu mipha nahiuvin bol ponte tin kasei e tin ahi. Ahinla Anand chun, Keiho mipha kahiuvin, ahivang mingol vang kahipouve tin adonbut kit in ahi. Anand chun police pa koma, Kei hin bol inte tia nei ginmo ham tin asei in ahi. Police pa chun, Mihem chu ahung lunghan teng ahile bolmo aneipoi tin adonbut kit e. Chuin Anand chun, Kalung vang ahang nai, ahinla phat khat tengle hitobang a hi justice kamu thotho ding tin asei. Chuin police pan jong aphai phai, Ipi le che tange tin ahung doh in, khat a guard pa koma chun, Hichepa hi phaten vetup in tin asei in adalha tan ahi. Alangkhat a Devi toh Daya Shankar jong chu museum khat a chun akimuto lhon in, amani jong chu akihelou bangin aum lhon in, hitichun akihou hou jeng lhon in ahi. Chuphat chun khatpan jong a information jouse chu pen drive a akoi ho chu ahin ladoh in, pen drive chu khat chunga chun akoi in ahi. Chuin Devi in jong ache in pen drive ho chu akilah tan ahi. Hiche jou chun Daya Shankar chun Devi koma, CCTV disable iti bol ding ham ti chu WhatsApp a kahin thot ding ahin, chuho chu ana kivet tan tin, hitichun akivailhah lhon tan ahi. Devi jong in alhun lhun chun pen drive chu ala in, Daya Shankar in video alah ho chu hoitah in aban neichan ave tan ahi. A next target chu koima dang hipon, Charles kitipa chu ahi. Ama hi achangseh in a um a, chutah le Saturday seh le hin club a gache ji a, chule a security pa jong hi Saturday teng le hin off akilah ji a, Monday teng le hung kile kit ji ahi. Chule a cousin pa Mohit kitipa jong chu phat cheh le hin lai chu um ji. Ajeh chu Mohit nu le pa hi ani ni hon a pilot hi hon a phat cheh le um ji hon lou ahi. Hijeh chun atamjo a hi Charles koma gache jing ji ahi. Devi in jong avet jou jou chun apple chu ane in ahi. Ane jou jou chun apple mu chu aga pai gon in alungthim khat ahung um tan ahi. Chuphat chun ama jong a plan chu ahin pan pai pai tai. Hitichun apple hi tamtah achoi in abonchan at keh soh kei in, amu hi abonchan adoh soh kei in poison asem tan ahi. Asep jou jou chun ama jong ajipa koma chun kaga potdoh ding tin, in a kon chun apotdoh in gari kitoldoh in alhaidoh tan ahi. A in pam lang uva chun Police pa hin Anand hi potdoh a ipotdoh lou ham ti chu hoitah in achang lhih soh kei in, a sir pa koma chun Anand apotdoh poi tin thu ape jin ahi. Devi jong church mun lou pettah chun agache in church in chu agalhung tan ahi. Chuphat chun CCTV ho chu disable abol in, chabi hong khat akigoi in, chabi chu ahondoh doh phat chun khatpa chu alesol in, ama chu church in a chun agalut tan ahi. Hitichun a in ho chu ave lele in, a gym kichepna ho chun agache lele in ahile, ajo jona in church in aneh ji protein powder chu ahin mu tan ahi. Chuphat chun aman jong hiche chu ahong in, a poison sem chu alhan in ahal, ahoitah in ahaltoh chan in ahin dalhah peh tai. Ajing jingkah in church jong kipah tah in hiche protein chu akihal tan ahi. Akihal jou jou chun boxing ho chu aven kipah tah in ahal toh adon chu akop tan ahile, chomkhat jou hin amit chu ahung mal thethu in kho amu tapon ahi. Chuin akhut ho chu ahung kang den in, amai jong chu ahung soi hen hun in, tol a chun amu akijam kang den tan ahi. Chule akam a kon chun hiche protein ho chu ahin lodoh in ahi. Alangkhat a Mohit jong washroom a drugs nomtah aneh pettah chun phone ahin bol uvin, Church chu hospital a um tai, gangchel in hung in tin ahin kou tauvin ahi. Chuphat chun ama jong gangchel in akigong in alhaidoh tan ahi. Alhaidoh pettah chu Devi chun ahin chang lhih kiu kit in, ama potdoh doh chun Devi jong chu Mohit room a chun lut ding akisa in, apple tamtah akhai in agalut tan ahi. Hitichun room sung ho chu ave lele in, alangkhat a chun Mohit jong chu hospital agalhung tan ahile, Church chu ana chat thei tapon, disfigure ana hitan ahi. A upa hita um jing chu ama jong alung adong lheh jengin, a upa chu ham jong aham thei tapon ahi. Chupettah chun police ho chu ahung in adong tauvin ahile, poisoning case ahi tin adong, asei tauvin ahi. Chuin police khatpa chun, Anand chu kave ve in a in la, in a kon in apotdoh poi tin asei. Hitia kihounau chu Dayal Shankar chun hoitah in akoma chun ana ngai lhih soh kei kit in ahi. Chuphat chun Dayal Shankar chun Devi chu phone abol in, khongai tadin tin akihoupi pi jenge. Mohit chun a upa Charles koma chun, koima mo ham nahet nam tin adoh doh vang chun khatpa chu aham thei pon ahi. Hiche pettah chun Devi chun Mohit in a chun false alarm, fire alarm abol tan ahi. Chuphat chun Mohit chu ahin call kit uvin, na in a mei akong tai tin ahin le kou tauvin ahi. Chuin amaho jong gangchel in police ho chun ahung lhai tauvin, a in u chu ahin del tauve. Hitichun amaho chu agalhung tauvin ahile, security ho chun false alarm ahibouve tin aseipeh tauvin ahi. Chuin Mohit chun kile ding atin ahile, police pa chu anom poi, a room a chun apuilut in hitichun check abol tauve. Police pa chu washroom a chun agalut in ahile, a drugs ho chu ahin mandoh soh kei in ahi. Ahinla chapang pa chu kilep in, kapa ahi tin aduda asei e. Chuin police khat pa chun dustbin a apple tamtah kikeh lha chu ahin mu tauvin ahi. Ajeh chu ipi ham tile khat pa chu apple mu a poison kisem a, chule akam a lodoh pa chu apple mu ahi ti chu ahet u ahitai. Hijeh chun amahon jong agingmo uvin hoitah in acheck be kit tauvin ahile, akisep dan abonchan kitchen a chun ana um soh kei tan ahi. Chuphat chun amahon jong a laptop chu agave kit tauvin ahile, a laptop a chun ipi ti cyanide poison kisem ham ti ho chu hoitah in amu soh kei tauve. Hithu jouse chu koima bol ahipoi, Devi bol chu ahi. A insunga chu che a, mi jouse chu asem a hita chu, hichepa matsah theina dinga chu abol ahi. Devi chun hoitah a evidence umna dinga chun Mohit laptop ho chu hoitah in access abol in, a date ho chu akhel soh kei in, hitichun Google a chun cyanide ipi ti kisem dem ti ho chu atype in ahi. Hichu police hon jong hoitah in ave uvin, evidence kicheh tah chu amu tauve. Hitichun police ho chun Mohit jong chu aman uvin, Mohit jong chu alung adong lheh jengin akilep thei tapon ahi. Janin Arya jong chu a imu thei poi, a washroom a chun agache in, hitichun akisil in, alunggel chu akichol thei tapon, akap kap jengin ahi. Hiche chu anu in ahe in, pamlonga chun angai lheh in, ama chu alung ana lheh jenge. Ajingin Devi chun church chu visit agabol in, doctor ho koma chu ama hi ka student ho ahi tin asei in ahi. Chuin Devi chun church koma ipi ti nahim tin engkhang tah in adong in ahi. Chomkhat jou chun church koma chun, hiche jana kachanun athilsoh ho chu kachanun ahaimil thei tapoi. Chubanga chu tunia nangin jong hiche jan chu nageldoh toh jeng ding, nang nahaimil theilou ding ahitai. Chule hiche nia chu ipi nasei uvem, nanu kouvin, nanu kouvin natiu lou ham. Tunia hi anu kahung tai tin lunghang tah in asei tan ahile, khatpa jong chu pao theilouvin, a-upoh jahjah jengin ahi. Arya chun Charles Hospital a um toh Mohit kimat ho chu a news ho chu aloi hon thu ahin thot chu amu tan ahi. Chuphat chun ama jong chu ahung kipah doh dom in, window chun aga dah doh in ahile, apa chu office a ache ding kon cha chu amun ahi. Chuphat chun aman jong apa chu aga text in, He pa, tuni chu nahoi chom e, tin ahin sei tan ahi. Chuphat chun apan jong message amu mu chun akipah behseh in, Ipi nadei am, ipi kabolpeh dem hin sei in, tin asei tan ahile, achanu chun masanga trip achena diu lim chu athot tan ahi. Hichepa chun apa chun iche diu ahi, hiche booking gangchel a kabol ding atin, hitichun ama jong kipah tah in apotdoh paipai tan ahi. Alangkhat a Devi jong achanu school lhah chun agache in, ahung kile le chun agari koma chun police pa jong chu ana um tan ahi. Hichepa chun aman jong ipi nahung bol ham tin adong tan ahile, police pa chun, nachanu fight back na ding chance khat aum kit e, signature kai in tin aseiyin ahi. Ahinlah, Devi chun ati ti tante, bolda tate tin asei e. Chuin bolda ding jongle signature kai phat pon in tin signature chu akaisah tan ahi. Chuin Devi in jong abag a chun thil chu ahol le le tan ahile, police pa chun ajo jo na in, kagel khel lou ahile hiche mitbeh hi nahol hinte tin amitbeh mu chu ana ladoh tan ahi. Hichepa chun Devi in jong imacha seilouvin, nang mitbeh toh chun kei mitbeh akibang e, nang chu hon nakibeh ji ham atin, ama kon chun ama mitbeh chu athah khan kilahdoh in akibeh in, hichun signature chu kithing pumpum in akai tan ahi. Hiche jou jou chun police pa chun ali channa Jagan kitipa hi criminal ahi, chule ama hi tijat umtah ahi tin aseiyin ahi. Chuin Devi chun ipi dinga chuho chu kei koma nasei ham atin ahile, police pa chun ajeh chu ama bou kivat ahitai tin asei e. Chuin police pa chun, court a chu athemlou khat them ahin chan u chu kei jong kalung ahang lheh jenge. Hiche banga chu kanatoh ding khat mi chom in atoh ahile kalung ahang e tin aseiyin ahi. Chuin police pa chun Devi koma, iham tia evidence kahin mu mu nile nang jong kamat ding ahi tin asei tan ahi. Anilhah in Anand chun news ho amu mu chun kipah tah in ajinu koma chun asei tan ahi. Charles jong iti athi kihethei poi, chutah le Mohit jong chu murder case a jail a um tai tin akipah lheh jengin good news chu ajinu koma chun asei tan ahi. Chuin ajinu chun Arya in ahet tam tin adongin ahile, ajipa chun Arya chun message ahin drop in vacation a kache nom e tin asei e. Hijeh a chu vacation iche diu ahi, kipah tah in kouva iche diu ahitai. Tua hi booking ho kabol ding tin apotdoh paipai tan ahi. Ajingin Devi toh Daya Shankar jong chu akimuto kit lhon tan ahi. Chuin Devi chun Daya koma, police hon eigingmo pan tai, ikino angai tai tin aseiyin ahi. Chuin Daya Shankar chun, tu pehpeh hin Jagan hi aumpon, akho vang kagache in apa athi tan ahung kile naipoi. Ipi pi hile vacation napotdoh tengle nahung kile tengle hiche kah a chu ken mi jouse information kana lah soh kei ding, nahung kile tengle aboncha kei namu ding ahitai tin aseipeh in ahi. Hiche jou chun Devi chun Daya Shankar koma chun akithopi jeh chun kipa thu aseiyin ahi. Hitia akihouna hun ho chu abonchan anoi langa police pa chun ana ngaisoh kei kit tan ahi. Hiche jou jou chun police pa chun Daya Shankar chu anung ajuiyin, Daya Shankar chu ahin manin police custody chun ahin pui tan ahi. Matthew chun Daya Shankar chu adongin, ipi planning nabol un ham tin adong tan ahile, khatpa chu akihetmosah tan ahi. Chuin Matthew chun, nang dinga kasei hi, nathilbol hi solution aumpoi, phaten seiyin tin adoh vang chun khatpa chun aseipeh mong pon akihetmosah tan ahi. Chuin Matthew chun bolcha ding got pet tah chun asappa chun ahung koudoh in ahi. Chun asappa chun adong tan ahile, hiche rape case chungchang a chun investigation ache nalai e. Chule nupinu toh chun akitho in, hitin chun phulah ding angaito e tin aseiyin ahi. Chuin asappa chun, ipi pi le khatvei pam langa hungdoh in tin ama chu akoudoh tan ahi. Matthew chun asappa koma chun, Sir, mi that ho hi koima dang hiponte, amani hi teitei te tin aseiyin ahi. Ahinla asappa chun a proof nanei am tin adong tan ahile, kaneipoi ati. Hichepa chun asappa chun, hitobang hi mipin hung hedoh henlang le iboi ding ahi. Chule kei jong retire kon kahi tan, unnecessary a stress kalah nompoi, hijeh chun chenga tan tin asei tan ahi. Hitichun Jagan jong chu ahung doh tan ahi. Ahung doh doh chun jail a chun agache in Mohit chu akimupi in ahi. Mohit chu atao tao jengin neiladoh in tin asei in ahi. Ahinlah Jagan chu alunghang in, nangin Charles poison nalhahpeh a nathan nasuhset in lou ham? Ipi dinga kei koma natao ta ham tin asei. Ahinlah Mohit chun, ipi dinga ken hichu ka upa chunga kabol ham? Mi sunga hi mi kichem ahi, nahetdoh lou ahi. Aban nang hung hi ding tin asei tan ahi. Chuin Mohit chu itia penpen a neiladoh in neihuhdoh in ati vang chun Jagan chun adalha tan ahi. Hitichun Jagan jong chu hospital a chun agache in Charles chu agaven ahi. Chule Daya chun ana mu keu kit in anung chu ahin jui pan tai. Jagan chun Charles chu adongin, koima mong ham hitobanga thilbol hi atin ahile, Charles jong chu hamtheilou sasa in aupoh cheh chu jengin ajo jona in mom tin ahin seidoh in ahi. Aseidoh jou jou chun ama jong achil cheh kai leuvin athi paipai tan ahi. Hichepa chun Jagan chun koima dang hilouvin Arya nu ahi ti chu ahin hedoh paipai tan ahi. Hiche jou jou chun Jagan jong chu Arya te in a chun agache in agahol tan ahile koima ana um tapouve. Chun security pa chun ahin mudoh phat chun ama hi kaloipa te hoilanga che tam tin asei. Chun security pa chun vacation a potdoh e tin ahin seipeh tai. Hitia Jagan chena jouse a chun anunga chun Daya chun ajui pehpeh jeng tan ahi. Ajo jona in Jagan in jong kanunga hin mi khat in ahin jui e ti chu aman jong ahin kihetdoh tan ahi. Ajing jingkah in Daya Shankar jong chu a office a chun agache in, alhun lhun chun aman jong information ho chu Devi chu peh ding tin phone aga bol tan ahi. Ahinlah, ahin pick pick chun aman jong pam langa kona Jagan hung lut chu amu phat chun aman jong akingdot jeng tan ahi. Chuphat chun phone a chun imacha sei talouvin, khat nun jong phone chu athat tan ahi. Chuin Jagan jong chu ahung lut lut chun khatpa koma chun, ipi dinga kanung nahiti jui jui a chule phone call ta nabol bol jeng ham tin adong tan ahi. Chuin khatpan jong, nang koi nahi ham, ipi nangaichat ham atin ahi. Chuin Jagan chun school teacher nu kangaichai ati. Chuphat chun khatpan jong, school a che nanga kihol in atin ahi. Chuin Jagan jong alunghang behseh in vot in ahin vo tan ahi. Chuin Jagan in jong a phone chu ala in call chu abol tan ahile, Johnson Cottage a soh ho chun ahin la in, hiche hi Johnson Cottage ahi, namihol nu chu aumpoi, apotdoh e tin aseipeh tauvin ahi. Chuphat chun aman jong Johnson Cottage ahi chu akihet tai. Hiche jou jou chun Daya Shankar jong chu ahung nui in, Jagan koma chun, hiche ojapi chun nang jong natha thotho ding tin ahin sei in ahi. Chuin Jagan chun hitia ahoulim pet tah chun Daya Shankar chu adip pheng tah chu pistol in akap in ahile, athip chet jingin khatpa jong chu tol a chun akijam lhu den tan athi paipai tai. Chuphat chun aman jong CCTV ho chu abonchan asuse soh kei in evidence umna lou dingin aman jong apotdoh paipai tai. Alangkhat na Arya toh family te jong chu agapotdoh nau kon chun ahung kile tauvin. Alangkhat na Daya Shankar athina mun a jong chun ankoteng ana um tauvin, ana kap jah jah jeng tauve. Chule police pa jong chu ahung lhung in hiti chun muntin ho chu akhol le tauvin ahi. Police pa chun khat ho chu adong tan ahile CCTV jong asuse in evidence um thei poi tin aseipeh uve. Chuphat chun police pan jong muntin ho chu avele vele le in ajo ajo na in aman jong Daya Shankar amitbeh chu aladoh kit in, avele le na ahile amitbeh gun a pen drive kisuto chu camera um chu ahin mudoh tan ahi. Chuphat chun aman hiche memory card chu aladoh in a laptop toh chun asuto in ave tan ahile, muntin jouse chu amu tan ahi. Akihounau aboncha kei chun amu soh kei in evidence hoitah chu aman anei tan ahi. Alangkhat na Anand te family jong chu hotel chu agalhung kit tauvin, alhun lhun chun anu chun chapang nu chu mun chom a agalupsah in, chutah le Arya chu adap jeh chun common room chun atou den tan ahi. Apa chun mei atin, chomkhat jou chun light ahung thi tan ahi. Chuphat chun apan jong security ho chu akou vang chun koiman adonbut tapoi. Chuphat chun aman jong achanu koma, "Ani um in kin gavenge," atin, torch light chu akidet in basement lang chun akum suh tan ahi. Akum suh le ajo jo na in tol a chun security pa ana kijam chu amu tan ahi. Chuphat chun aman ahung kile ahile anung langa chun Jagan kiti pa chu ana ding in pistol a chun ahin kap tai. Arya in jong candle chu aga deh in, aina chun aga kiven in, anung langa chun Jagan chu adin chu amu phat chun akicha behseh in apengdoh thei mong mong tapon ahi. Hitia aum pet tah chu gal a kon in pam langa kon chun anu chun ahin mu tan ahi. Chuphat chun anu chun Anand chu iti kou vangin adonbut tapon ahi. Chuphat chun bad pa Jagan kiti pa chun anu lang joh chu ahin del tan ahi. Chun anu chun Arya koma chun jam in atin, Arya chu ajamsah tai. Chuin Jagan chun anu chu vo tin avo in ajo jo na in plastic khat chu ala in alu chu atompi in haithei louvin alha in hiti chun athat tan ahi. Chuin Jagan jong ahung kithoudoh kit in achanu umna lang chu adel tan ahi. Buhbang lah ahi jeh chun Arya dinga chun jam hahsa lheh jenge. Hiti chun Jagan chun Arya chu ahin del le, ahin del le le jenge. Alangkhat na in a chun Devki jong chu ahung haidoh kit in hiti chun ahung kithoudoh in achanu umna lang chu ahin del kit tan ahi. Hiti chun ahung lhai lhai kit tan ahile ama joh chun Jagan joh chu ahin kitohkhah kit in, Jagan chun vo tin ahin vo in, ajo jo na in pistol a kaplih dingin ahin doi tan ahi. Akaplih got pet tah chun police pa chun Jagan chu pistol in ahin kap in ahi. Police pa jong ahung nai phei tan ahile Jagan chun a pistol chu abeh lhah peh in hiti chun amani ahung kibon lhon tan ahi. Chomkhat ahung kibot jou lhon chun police pan jong pistol chu ahung le chan kit in Jagan chu adoi tan ahi. Hitia adoi pet tah chun anung langa kon in hiche Devki jong chun pistol khat in Jagan chu ahin doi e. Chuin police pa chun Devki koma chun, "Kap hih in, nakap ma hile nang jail a na um ding ahi. Hichepa hi kiman ahitai, chule evidence jouse jong kanei tai, aman saja mu thotho ding," tin asei tan ahi. Hiti chun Devki chu alhem lhem in pistol chu alahpeh tai. Chomkhat jou chun Devki jong chu alunghang behseh in, "Hichepa hi tua kitha lou ahile imacha tilou ding, abep bep hi kit ding, hung kilhadoh kit thotho ding, koiman imacha chunga action alah lou ding ahi," tin lainat tah in akap kap jeng tan ahi. Hitia Devki akah kah asei sei phat chun ajo jo nan police pa in jong Devki chu pistol khat ape in, "Tha natha ding ahile pistol adih pa hi mang in nang hin," tin ape tan ahi. Chuphat chun, "That in, tua natha lou ahile adang chance um tapoi," tin asei tan ahi. Chuphat chun khat pa chu atao ja, atao ja ja jeng tan ahi. Chule Jagan chun police pa koma, chinu hi Charles le Baburam thatna chu, chutah le Mohit jong chu jail a koi chu chinu hi ipi dia hitia nabol ham tin asei tan ahi. Ahinla police pa chun mi jouse kihesoh kei nai tin ahi, atin ahi. Hitia kihou nau chu gal a kon chun nungah nu chapang nu Arya jong chun aja soh kei tan ahi. Hitia anu in ama dinga pan alah jouse chu ahin geldoh tan ahi. Chuphat chun ama jong ahung dahdoh ajap jengin anu chu ahin kou tan ahi. Hiti chun anu jong chun achanu in apatna pen a dinga heno ahin ti chu ajah jah chun aman jong pistol chu ameh lam ahetapon bed pa chu changgup langin akap in akaplih paipai tan ahi. Hiche jou jou chun Arya jong anu umna lang chu ahin del phei pen, anu chu akoi in hiti chun akikoito jah jah lhonin ahi. Apa jong chu ana thi naipon hospital a apoh u ahi. Hiti chun aman jong kikoito lhonin police pan jong adalhan kipah tah in film chu akichai paipai tan ahi. Hello loite ho, abonchan nahin vet jeh un kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin, ana damsel cheh tauvin. Bye.